Machen wir das. Dem Konzept hat. You son of a fuck, I just need my informations back. What a piece of shit. Are you fucking shitting me? fast, crooked. Something like You become a storm, and they coming. The apocalyptics. Be one of them, or just destroy them. What we are, humanity. They can't be destroyed. Sorry, I'm just on toilet. Coming. Who the fuck cares? Welcome back to CarX Part 3. Welcome to a part of 351. Let's enjoy a just decomposed to our shyness. Get your beer or your cigarettes and enjoy your lovely execution. Perdón, just say. This is drifting as well. Gerstenmalz von. Das muss ich da probieren. Come on, get over here. Pleasure to see you. Pleasure to see you. I'm not sure about that one. Just because nobody's watching. So ein Dreck, oder so ein Müll, oder? Didn't I? Uyuma. Zendaya. meine Zähne geputzt. Reached. Double time jump session reached. Bil nda shiz. Ya. Muhahaha. Dankeschön. R.I.P. Davriker, a mourner. 13 years of destruction. Never forget that. Haben Sie etwas Gurkenwasser verloren? Da sind wir aber nicht die Flecken, oder? Der Frosch macht's. Boah. Stinkt ein bisschen. Dann haben Sie Spaß damit. Reaktion Zero. Nur noch ein bisschen bürsten und dann haben Sie das. Sie hatten aber auch sehr viel Spaß damit. Solche Leute bestelle ich nicht mehr. Oida. Es ist Sonntag. Zeit zum Reinigen. Kleiner Schmuddler. Die sagen yourself. Horashi! Skit, skit, skit. Yourself. Get it, get it, get it, get up your royals. Bafla Dad. Fuck life.